Sjun Judas. Jo'on Judason te abaton yu'un te Jesucristoe, sok ja' jbankil te Jacoboe. Ya jpatbeyex awo'tanik, ja'ex te ik'bilex yu'un te jtatik Diose, sok te ch'ultesbilex yu'une, sok te kanantaybilex yu'un te Jesucristoe. K'axem to xan ak'a xk'uxtayex te Diose, sok lamaluk me k'inal ya awa'iyik yu'un, sok ayuk me bayal xk'uxul awo'tanik ta apisilik. Kermanotak te k'uxex ta ko'tane, ay ta ko'tan te ya jts'ibubeyex ta karta te bit'il ay sk'oplal te jkoleltik te pajal ay ta jwentatike. Ja'uk me to, la jnop te ja' lek ya jts'ibubeyex karta ta ora naxe, yu'un ya jtak'uyex te ya me xk'opojex yu'un te sch'uunjel awo'tanik te jk'axel abak'ojikix ta stojol Dios sok spisil te mach'atik ch'ul lum yu'un te Diose. Yu'un ay mach'atik te ju' yu'unik te la slo'layex te muken ochemikix ta awolilike. Ja'uk me to, namey ts'ibubilix jilel sk'oplalik ta sjun Dios te kechelik ta yich'el castigoe. Melel k'ax amen te yo'tanike, syantesejikix ta slejibal smulik te bit'il ayotik ta k'uxtayel yu'un te Diose. Ma xyak'ik ta ich'el ta muk' te Kajwaltik Jesucristoe, te ja' nax kajal ya'tel stukele. Ya jk'an te yakuk xjul ta awo'tanik, manchuk teme ana'ojik stojol te bit'il k'ot ta lok'el ta namey te israeletike, ja' bi, ja' te ak'otik ta lajel yu'un Kajwaltik te jich yipal ma la xch'uunike. Manchuk teme la skoltay lok'el tel ta banti sk'inal Egipto, sok te ch'ul abatetik te ma la yich' ta muk' te ya'telike, la yijkitayik te banti ayike. Ayik ta chukel ta ijk'inal ta ora to, swenta yu'un ya me yich' ich'el ta k'op te k'alal ya sta sk'aalelale. Jich bit'il te lum Sodoma sok Gomorra, sok te yan lumetik te ayik ta sjoylejale, pajalik sok te ch'ul abatetik te la kalixe. La sle smulik ta sbak'etalik, k'aik ta spasel te sjoy sbaik nax ta winikil te ya yuts'inbey sbaik sbak'etalike. Ja' in lumetik to, ja' ejemplo ta stojol spisil ants winiketik te ak'botik castigo ta k'ajk' sbajtel k'inal. Manchuk teme ya'iyojik stojol in winiketik to, ja'uk me to, swaychik nax k'oem te bit'il kuxulik ta k'inale, jich ya sboltes te sbak'etalike, sok skuyojik te ma'yuk ya'tel yich'oj te Kajwaltike, sok ya yixtay k'optayik te mach'atik kajal yu'elik ta ch'ulchane. Yan te Miguele, te jwolwanej yu'un te ch'ul abatetike, tulan k'opoj sok te pukuj ta swenta sbak'etal Moisés te k'alal lajemix ae. Ja'uk me to, ma ba jelaw sk'op te Miguele, ma la yalbey xch'ayel te pukuje. Ja' nax jich la yalbey: Te Kajwaltike ya me skomat stukel, xi sok. Yan in winiketik to, ya yixta k'optayik te bitik ma sna'beyik sbae. In te bitik ya sna'beyik sbae, te ya sboltes sbaik a, jich bit'il chambalametik te ma sna'ik k'inale. Ak'a me yil sbaik stukelik. Melel snopobeyik yo'tan te Caine, sganar nax sna'ojik, jich jowejemikix jich bit'il te Balaame, sok jich ya xlajik bit'il te Coré, te ak'ot ta lajel yu'un te bit'il la skontroin te Moisese. Ja' nax ya sboltesbeyex ak'oplalik te bit'il sjoynejex ta spasel te k'in swenta k'uxul o'tanile. Melel xch'inch'on nax k'inal yu'unik tey a te yakalik ta we'el uch'ajele. Ja' nax ya sle stukelik te bila ya xtuun yu'unike. Pajalik sok tokal te ma'yuk ya'lel, te bayuk ya x'eanot bael yu'un te ik'e, pajalik sok te'etik te ma xyak' sit ta yoraile, te cheb buelta lajemike, sok te bulbil lok'el sok te yisime, pajalik sok sbul mar, te bayal sbolilal te k'exlaltik sba te bila ya spasike, pajalik sok ek'etik te jowejemik ta beele, te chapal sk'oplalik te ya xba aynukik sbajtel k'inal ta bay mero ijknax te k'inale. Jichnix la yalbey sk'oplal uuk te Enoc, te ja' sjuk jumul sts'umbal te Adáne. Jich la yal: La kil te Kajwaltike soinej tel bayal ta jmil te ch'ul abatetik yu'une. Tal yalbe ta jamal te bi yilel ya'tel ta spisil te ants winiketike, sok tal yak'bey castigo spisil te mach'atik la spasik te bila amene, sok spisil te jmulawiletik te la yalik bolk'op ta stojol te Diose. Te xie. Ja' in to, jmuken ayantawanejetik, jk'an parteetik, te ja' nax baem ta yo'tanik te bila ya smulanike. Nojel ta yeik toybail, ya sleik bit'il ya slo'laybeyik yo'tan yantik, yu'un ay bila ya sk'an ya staik a. Kermanotak te k'uxex ta ko'tane, ma me xch'ay ta awo'tanik te bila la yalik ta neelal to te jpuk-k'opetik yu'un te Kajwaltik Jesucristoe. Melel jich la yalbeyex awa'iyik: Ta nopol slajibal k'aal ay me jlabanwanejetik, yu'un ja' nax baem ta yo'tanik spasel te bila amen smulanejik spasele, te xiike. Ja'ik me te ya yak'beyex axat' abaike, ja' nax ay sk'oplal ta yo'tanik te bila ya sk'an te sbak'etalike, te melel ma'yuk ta yo'tanik te Espíritu yu'un te Diose. Yan te ja'exe kermanotak te k'uxex ta ko'tane, ja' me ak'a yipin awo'tanik te sch'uunjel awo'tanik te ch'ultesbile. Spisil me ora k'oponaik Dios ta swenta te Ch'ul Espíritue. K'axel ak'a abaik ta bay xk'uxul yo'tan te Diose, sok maliyaik te bi k'aalil ya xk'uxtayotik te ya yak'botik jkuxlejaltik sbajtel k'inal ta jpisiltik te Kajwaltik Jesucristoe. Junantesbeya yo'tanik te mach'atik bayal ya x-a'yan yo'tanike. Koltayaik me te yantike. Lok'esaik tel ta ba'ay te k'ajk'e, sok k'uxbajuk me ta awo'tanik te yantike. Ja'uk me to, ilaybeyaik te smulike sok te sk'u' spak' te bodoben yu'un te mulil spasojike. Xiwanik me yu'un te jip jtul Dios te bayal sp'ijile, te jkoltaywanej ku'untik, ay yu'el ta skanantaybelex te manchuk ya xyalex ta mulile. Swenta yu'un ma me ayuk amulik te atejk'an abaik ta stojol ta ba'ay te yutsilale. Jich me bayal ya sbuts'naj awo'tanik yu'un. Ay yutsilal stukel, sok ay ta ich'el ta muk', sok ay yu'el, sok ya xmandalaj spisil ora ta swenta te Kajwaltik Jesucristo, ja' to ta sjajchibal, sok ta ora to, sok ta sbajtel k'inal. Jichuk.